أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. Wa suka manten kuɲini na mama. Nangirere ma a gole la ku, ma a taw dingirano ra gole la ku. O ustazu aro o sirhi yugo Abubakar Haydara wa kuyini moxo siri na duwawu ɲara na duwawu mundama. O kuyinen kini a yaxun piliya ma ɲaxare aro ho xase. O kuyinen do xantane o kate suka humantenga. Ken nange halle o kuyine o kata teringanda na ɲugumanda yaxarima. O kuyinen do xantane o kata be suka humantenga. Ken nange hale o wala laxe ke o gara waran no xube, o ni dangi tayi na saxu a taron kama, inshallah. O tini arno gemni sababai, inshallah. O mareme o wala laxe ke o ga yingira waran no xube, inshallah, o na wutuno. O ra koyi nanti Allah hare ne mano kisenga kama. A bita maxanternde ɲa sino 11 ndi. Bo bita maxanternde ke dangi halle, harsa a woni kontine ti gollunga. O ɲi gara koyi Allah hare ne mano kisenga kama. Nanti are halle baka Taifa. Kenga ni nabi ɲimaxun sino 10ndinga. O ra ko nanti a xirinde a ra yille rari. Hijenga a tingana ke xabila ɲungumu, a ɲo xilli kata silamaxu ke. Bita maxanternde ke ɲa na to ke la hala kama. Harsa bita maxanternde ke dangi halle. Hijiran sino 11 ni harsa. Allah hare ne mando kisenga kama a kontine ti ken golli bane harsa. Biranbe hijunga a tinga kiɲe. Allah hare ne mando kisenga kama aw yarne xabilanun do me naxa. A ma toxi kara nanti ma i kuɲa li katige a ma keɲa. Aw gilli kata xabilanunga. Awo xiharnaxu ke awa digamen kiɲendini ya. Honu wa geme gemu moxo sire. Honu wa geme gemu moxo bure, honu wa xatana. Honu digamburun konara. Xa ke su ka humante, Allah hare ne mando kisenga kama, a hate ma kara kama, a ma wanjo. Harsa, hari naxu ke, awo kamana kiɲendi, i katu dangen pakken su ka humantenga. A toxo ke moxari, o ra koyi nanti hijunga xati. Biranbe hijun golle ngana ɲeme, i wodi gana me yi Mina. Komi sisa silamaxundi, bito siki be hayɲana Mina. Nan same silamaxun kane jahiliya waxati. Noɲi kahirunu, noɲi i waso dingiraɲe. I gana tila hijenga, an ga yini bane suro i jaren ŋura. An dan jaren ŋana diga keta jaren ŋa mbaramana, an gara gollu xoru benuya. Jaren ŋo ken koni. Ke bu karsari, ke bu karsari. A ra ke golle xoraɲa, a ra ke golle xoraɲa. Nan same silamaxun kane Mina ɲi ke la hala yare kahirnu maxa. Bo harsa iyo ke moxari. Hije ngana ɲeme wodi gana i tandanun da wari, kengani tilisenga. Wara kum bamba Mina. Keta i wara waso me. I gara gollu benu yo ken koni. I toxo ke la hala yari, Allah hare ne mano kisenga ma. Aw yarne tilisenu kuro me naxa, hono gupen sigini, hono tilisen sigini. Allah hare ɲa aw yarne iro me naxa. Aw har na o ke kiɲendini katu dangen pakken su ko mandenga. A toxo ke ɲarsa ma aro sere yogono goni kati me Mina. Kun seruno xanxay, kuni Madinankoye. Allah hare li katiya ne mano kisenga kama, Allah haren tu dangani. Allah haren panana tirnen jonkoya, a tiyeli an kuni koni. A tiyeli an kuni koni. Ken ŋa koyini nanti Alla haare waxati su, ke ta a ga ra, a ga na tu nanti tanŋono i ro sehene ra n bate, a wo sehe munu na maxa n ga na killen kini a yi, a wo nabi ɲimaxu ke digame a wa saxantaron kama. Ken biren ŋa ku seru benu hayi, ku go mina, Alla haare li kati ya, ti yala an ku ni konu yi. Wura Alla haaren jaabi. I ti o ku ni Madinanko ɲa yi. Xabila be ga no, i wo ti Xazraj. Ken biren o ku ni Xazrajen ko ɲa yi. Alla haaren ti, ti yala an ku ɲa ni Yahudiyanun taxallemun ŋa Madina wa? I ti naam, i to ku wa ni Yahudiyanun taxallemun ŋa. O ku ni Yasiribanko ɲa yi wa, o ku ro Yahudiyanun ŋa taxeri. Ken noxu su Alla haaren ti, n ga munu na xa maxa, a xa n taxu wucce, n na ke digame kaxara, ken ga ni nabi ɲimaxun sehen ŋa. A ga na gema xa yi, ken ɲa ni, a ga ma gema xa yi, a wa ra daxa kille. I ti Alla haaren da, i ti ken piti basiya. Ken noxu su yi, Alla haaren du waaju. Na silaamaxu ɲaxen koyi ya, silaamaxun juku siru, na kun koni ra. Biran be Alla haaren ga ra ken kuyi ra, i ti me dangani, i ti e, Yahudiyanun pay kamana digame be kora, nanti nabi ɲime wo worni, nabi ɲime lagare, ta a bange waxati ɲime kiye. Ta ga na ri ti kuŋo kapa ken ŋa na Arabunu benu hayi Madina, ken ŋa na Awsun do Xazrajin ŋa. Ken biren ŋa ti wi gajana ni kari, komi Adinkon karamoxo, a ro Samudunkon karamoxo. Ken biren i ti me ra, ti xa ma sigi Yahudiyanu ku no samare, Yahudiyanu ku wara nabi me be xibaaren ko, ti ke ya ni. Ken biren xa ma sigi Yahudiyanu na xa sama. I ra ke ko me ra. Xa o maremu yere ro o go kene no. O na tu nanti Alla haaren Madina, Alla haaren debi barkante ke, ken ŋa ni Yasribu ya. Ken biren ŋa, xabila xoru sikki ya ni Madina. Kun xabila xoru sikki, a hana hana, ken ni Yahudiyanun ŋa. A hillandi ken ni Al Awsu wal Xazraj. Ken biren ku xabila xoru sikki, ku ya ni Madina. Yahudiyanun baane, kun ŋa ra xabilanu sikki ya ma kata naxatoyi. Himenu ga yi Madina yime noxondi. Kun ni, wo ti hora Bani Qurayza, Yahudiyan xabila yogo no, wo ti Bani Qurayza. Yahudiyan xabila tana wono, wo ti kunda Bani Nadir. Ho tana wono, wo ti kunda Banu Qaynuqa. Ko mira ku xabilanu sikki, ku ɲi Madina noxondi. Ken nange hale Madina taten ŋa. Xabila xoore wo tana yi no, ken ɲi Xaybara Yahudiyanu. Kun xa hana yi Madina taten ŋa. Ken mira ku su ka humante. Nan kaw Al Awsu wal Xazraj. Awsunu a ro Xazraj. Ken biren ŋa xa sababu na ku kiɲa Madina. A ro Madina yime xa la halari nan same ke kane. Alla ga na duŋe te o maremu o ra xeŋoni kati ken ŋa. Na sabu ɲa Alla haaren nan pijire nan daga Madina a waxatin tinto. Bo yerro o go ra xengorno kendi a ro hijira ke sababunu. Ken biren ŋa a sireni o na tu Madina yime na xanxay. Xabilanu benu hay Madina. Yahudiyanu ku ro Al Aws wal Xazraj. Xa sababunu kiɲa Madina. I bugu xa noxu na li kata Madina yi. A ro Madina yime xa la halari. Ken biren ŋa o maremu, o ni ro ken détail na ken wala wala. Na sababu ɲa a sireni Madina yimen tuyi. Madina yime na xanxay. Ken biren ŋa o maremu. Tarixun kitabunun da sabatini. Nanti Yahudiyanu benu ga ɲi Madina. Kun Yahudiyanu i Madina kiten sababu, ken kite xanxari. Ti i ro Nabillahi Dawuda alayhi salam, i ro ken ɲa ɲi dome. I ro Dawuda ya ɲi dome, ken biren ŋa Dawuda ɲi bakka Maka. A wo kamani jonŋo yi Palestine ya. Biran be ga ke Madina a ra koyi Yahudiyanu ku yi nanti nabi yimen lagare. Ken biren ŋa ti yerani a deben ŋa, a demandanu bakka i ra. Ken na ŋa ale a ga na fata hure lono i ra. A ra ken ŋoni Yahudiyanu na. Xa nan same ken kane. Xa sababu na Dawuda yime kiɲa Maka. O maremu, o ra xeŋoni ro ken xari na ken détail. Yahudiyanun ke sabu Madina ken bu Dawuda di. Bo Dawuda yime xa sababu na Dawuda yime kiɲa Maka. Nabillahi Dawuda alayhi salam. O maremu, Nabillahi Dawuda alayhi salam. A ken ŋa a ti ŋemu hankama yugo a waxati. Woti ken pankama ra ti Talutu. Taluta komi Qur'ana suratu Baqara, Qur'ana lita a qisa ŋa suratu Baqara noxoni. Komi o nta ri qisa ke su ko, xa o ri ni koronde ɲa qisa ke do honne ke sabura fame go kitanari. Dawuda yimen koy. Ken biren ŋa o maremu, hankama yi wa ɲi no, wo tini ti Talutu. Bo Taluta, ken ɲi hankama yi, ken ɲi silami. Bo hankama bure tana ɲi no, wo ti ken da Jaluta, ken pankama ɲi mina, ken ɲi Palestine, Jaluta. Ken bire ken ɲi Palestine. Ken biren ŋa nan same Taluta yinme ɲeyen kaane hankama yi. Yahudiyanu ɲi no kundu ŋa hankama ma yudi. Ken biren ŋa Jaluta, waxati tu waxati, a wo ni xeniya, a wo seren gaben kalli. A wo i remu ligana ni ya mana burun ŋa, ni ya komun ŋa. A golle ɲi ken ɲi, waxati ti waxati, a wo ri ni gaja. Ma Yahudiyanu ɲinme, ken na yi nabi ɲinme wono, wo ti ken da Shamuil. Ken nabi ɲinme, Yahudiyanun kiɲe ken ŋa, nanti ken na Alla ɲaaga, u danŋanini. Hankaman bugu i di, ken pankama i na gajaŋe ɲa, ken pankama drapeau ŋure. Na sabu ɲa Jaluta, a wo kamanu tanpindi moxo siri, moxo siri. Ken ŋa ɲa waxati be hankama ke ti. A ta wo sini, gajaŋe ga na wajibi a kanma. A nta duŋe nan gaja de. I ra hankama ke jaabi. I ti mani sabura o ga nta gajana. Jaluta, a wo kamana o bugundi, o kanundi. A wo kamana o remu liga ni ya komu yi. Ken biren ŋa i ra digan gabe gabe ko, ti mani sabuni, o ga nta gajana. Nan kahu, an, hankama be nda bugoni, mani sabura o ga nta gajana ɲaana drapeau ŋure. Na yime ke tu dangani, tawo sini, an da hankama mundu. Alla ga na hankaman kini a yi, an ta dungene gajana nan kahay. I ti wo dungene. Ken noxo su yi. Bo nabi ɲime ke ra kira. Nanti, aywa. Hankama be hay. Hankama be ga wo baka xari. A ti tagumance be ga wi ke maxa. A ti be sulli, parce que a yi me wo, a ke ni nabi ɲime, a yi me wo hankamantu. A ra wi kiten be nanti karsa ni hankaman ŋa. Xa ga na ke ɲa, an ta ri no gemu seru kutu ŋa. Ken sabura a ra ɲa ti hikima ŋa. A ti a ga ri himbe ga ni hankaman ŋa, a ti tagumance go wi maxa, i wo ri ni ke ɲa, pour que a na tu karsa ɲa hankaman ŋa. Ken tagumance ɲa xanxayi. Tarixu gumun da koyi nanti benne, benne yogo a ɲa maxa, ken benne te ɲa noxon di. Ken biren ŋa a wa tini be sulli baane baane sere be ga na ri. A ga na te ke ra ɲonkulani, te ke nda wuru, te ke nda yuru yanqana ɲonkulan kuten di. Ken ŋa koyini nanti an ke lanta ɲaana hankama yi. Xa ga na te ke yilla ɲonkulan, te ke nda giri nan sigi a ɲonkulan na ma woyo. Ken ŋa koyini nanti an ke lo ɲaana hankama ŋa. Ken noxu yi, a ri soxiri baane baane. Ken biren ŋa, a ga na telle ho yonkulan, tenŋo yurunu, na ɲanxaro ke yonkulan bagan su yi. A wa tini an ke lanta ɲaana hankama yi. I toxo ke moxo a ri ma turu ŋa ri kiɲe Taluta ya. Taluta a kota ŋa, tarixu gumun da koyi nanti hatangoli ɲaŋana ni. Woti ken da garanke, a golle ɲa hatangoli ɲaŋana, hondoro a koyi nanti dawa jamba na yi ni. Ala kulli hali, sere maxa yanqante xo na yi, sere xoore ma yi. Xome ku maxa sere benu ga wo kun gollu ɲaana dawa jambe walma hatan golle, i wo tini ken ni golli maxa yanqantoye. Ken biren ŋa, Taluta ɲi ken sere. Bo a xa ra ɲi Taluta a senbente ni, a gille ni, a haranparen ni. Ken biren hankamaxun xoni wo xebunayi, et puis a ro hankamaxun golle ɲaana. Xa nabure xo nta maxa. Ken biren ŋa a toxo ke moxo ma turunŋo kene Taluta yi. Biren be turunŋa kene Taluta yi. I ra te ke nabi yinme ke ken Shamuwiliya. A ra te ke ro Taluta yonkulandi, ten xusa giri nan sigi, te ma woyo. Ken noxo su yi. A ti, awa, a ga ra Alla ɲa, a ti Alla na hankama kini a yi. Wa ke hayi a hankama ŋa, ken ŋa ni Taluta yi. A ken ga ko, i noxu Taluta yi. Ken noxo su yi, i ra koyi nabi yinme ke nanti, xa moxo ni Taluta ga wo ɲaana hankama yi. Xa moxo ni Taluta ga wo ɲaana hankama yi. Na yi Taluta xa yi ti sere xoore, nabure gabe nta maxa. Te xa moxo ni ken wo ɲaana hankama yi, o ku kama. Nabure nta maxa, wa, sere he nanti sere benu ga ni sere xoorun ŋa ken pe. Sere xoore he, sere xoore leme he. Te xa moxo ni ke lo ɲaana hankama yi. A, ke ga ɲa waxati be hankaman di jaabi. Hankaman ti Alla ra Taluta ya sugandi a ga kama. Ken dangi halle, Alla ra Taluta jidi bayinde yi, tuwaaxu ri, a ro hate ri. Tuwaaxu ŋa ri dina ga su yi, wa ken dangi halle, sere timante ya ni, sere dari gille ya ni. Bo hankanŋu xaw hitagini ku hillayi. A na ɲi a tuwaaxu ŋa ndi, ken ni baane, wa a na ɲi a hate ŋa ŋa. Hanka sere lahunte ra nta hanka marana. Ken biren ŋa hankama ke do jaabi ke. A ti Alla ra Taluta jidi baye ya. Tuwaaxun di a ro hate. A ti la nanti, "والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم." A ti Alla wi hankan kini sere. A sere be ga ra ja, Alla ni yurubayen tunkan ya de, i ga na ko Taluta di. Ken biren ŋa. Alla ra, Annabi me kira koyi ya nanti Taluta ya ni a ga Annabi yimen ŋa. Ken biren ŋa harsa in na ko Taluta hilla xari. Ken biren Annabi me ke ti, ta hankan tangumance, a ga na ko Taluta yi sa. Ken biren a hankan tangumance, ken wori ni bange a ra harsa, himbe ga i ti ke. I teli ken xanŋay. Ken na ɲi kesu yogo ɲumaxa. Ken kesu, Nabillahi Musa, tohotanun pili ɲa ri. A ro Tawreta gape, ken ɲi kesu ke di. Do yagi nono. A ro kunonin tuluma ke ce yogo. A ro Haruna jalamugu. Ku ɲi kesu ke noxon di. Hankama bure ke, ken ɲi ra kesu ke rigiya. Ken biren ŋa, Nabi yinme ke ra koyi nanti kesu ke, Alla wo kesu ke porogoto ni hankamanu kuyi, na li kesu ke kini a yi. Malikanu wo kesu ke wutunu. Ken biren ŋa be su n taaxu, kesu ke n da ri taaxu sere be wure, ken ŋa koyini nanti ken ɲa ni hankama ŋa. Ken biren ŋa be su taaxu sa, an go hamana baane ya wo kesu ŋa, a wo kamana ɲanxa baga kamundi honne honne, a wo kamana ɲanxa ma ga ri taaxu Taluta wure. Gili ken ŋa ya baane, i ra tu nanti ke ta, Nabi yinme ga ra himbe ko, tonŋu ɲa ni i duŋe ta yi. Nanti ke ta, Taluta na ya hankama ŋa i duŋe ta yi. Biranbe i ga duŋe ti Taluta hankamaxu ŋa sa. Ken biren ŋa Taluta ra kuren kahuma me. Na sababu ɲa Jaluta a go kama toora be saxi kama, nanti ke ta wundi ga Jaluta daxan bugu i raxen ŋa. A ra kuren kahuma me, a ra kuren kahuma me waxati be i ra kille liga. Ken da Jaluta ken ŋo Palestine. I wo muna nan diga gaja. Ken biren ŋa i ga ra kuren kahuma me. I digante. Alla ru jarabi. Nanti lambe xoore wo ɲi no, ken xa ra ɲi daxun ŋo serun ŋa, a ra ɲi daxun dunbu serun ŋa. Ken bire ken lambe, Alla nabi yinme ke tuyindi tana ko, tana ko Taluta ra. Nanti sere su ga na lambe ke jimini, ken bire ŋa ken nta kapi ke jama ŋa. Sere be ga ma lambe ke jimini, ken ŋo kapiya, i wara gajara ŋa. Ken xa ra ɲi daxun dunbu serun ŋa. A ti la nanti, timmanti sere be ga na xenpe kita haga baane, a na an kitun pille haga na mini, a ma dangi ken di, timmanti ke. A, ke ga ko waxati be, ken ni jarabe ŋa, daxun ŋa ŋa, a li lambe ŋa. Ken bire ŋa, tana ma mini, hari an ga na mini, a na ma dangi kita haga baane di. Daxun xawa ŋa, a xa ra gajara ɲi. A, ke ga ko waxati be, Ken biren ŋa, i ga ri lambe ke yi, i su ka humante min nan pagu, ma ga nta jama tugunani. I ra Taluta digan xanne, i ra ken kuta. Ken biren ŋa, i ga min nan pagu, sere su ga min nan pagu, Taluta ra koyi ken ŋa nanti, ken biren ŋa, ken ga ma nan sage bakari ke ya. Ken biren ŋa, jaman pankan su ra mini, wa jaman pankan su sage. Tarixu gumun da koyi nanti, sere benu ga toxo ro Taluta bate ke kota ŋa. 313. Ke harun jaate, 313. Ken ɲa n toxo do Taluta ke kota ŋa. Wa ke kota ŋa, a ra ɲi Dawuda wo jama ke di. Sere benu ga toxo do Taluta bate, Dawuda ɲi kundi. Ma a ra ɲi Dawuda, Nabila Dawuda alayhi salam, a ra ɲi a wo leminaxun di. A ra ɲi a wo leminaxun di. Bon, ke ga ɲa waxati be, i dangi, I ra duwawu ɲi ra, i ra duwawu ɲi du ra, duwawu gabe gabe, na sabu ɲa Jaluta ɲi sira yi. A hankama bure ya ɲi, wa kure leme, kure leman gabe ɲa maxa, wa kure lemu, i armenteni. Gajaŋo ke modelin su yi maxa. A ken sawara, i ra i du demati duwawu gabe gabe, komi Qur'ana ŋa ken su ritini moxo be. Digame de hunde sawara, o nta ro no duro ken su détail ŋa. Ala kulli hali, i xoni, i ro Dawuda, i ro Jaluta ga ra me wari. Ken biren ŋa, taarixu gumun da a koyi nanti, Dawuda, a ra kocci huncu sikki ya sura. Ken kocci huncu sikki, baane su ti a ni du wutu, a ni ke wutu. A na kocci hunce be wutu, ken wo sehena ra, ken wo ti i ke ni ken na wi me karsa kocci hunce. A wo ken wutunu. Ken biren ken ŋa ri gahani. Kocci huncu sikki, ku ɲa n kahuma me na ya kocci hunci dari baane. Ken biren ŋa wara me ɲi xurayindi waxati be, Dawuda bugu, nanti ken da Jaluta hanan bugu, nanti seren bugu di bate. Ken ga ɲa waxati be Dawuda bugu ra bate. Ken xa ra ɲi Dawuda ni lemine. A naxu Dawuda di. Ken noxo su koci huncu benu ga ni Dawuda gahane, i su ga kawame, na koci hunci bane. Ken biren ŋa Dawuda ra ken seri Jaluta yi. Koci hunce ke diga a mexen kuhunen boto, nan tila nan diga a yonkulan boto nan buru halle. Ken ŋa ɲa bane a saxu nan kara, kahiri xore ke. Ken ŋa ɲa bane a ja nan kara. A ga kara waxati be, a ken ŋa ɲa Taluta ɲaxali moxo siri moxo siri, Taluta ɲaxali. Ken biren ŋa ken xara ɲi Taluta ra lahidu ŋutu. Gajaŋe ŋa i joppene. Nanti sere be ga na kata Jaluta kalli, ken ni hankama bure ke. Ken biren ŋa ti wo i le ɲaxare ɲaxini na yi, ken da ŋa a lewi hankan taxanden kinne. A ga ra ke lahidu be wutu, bo Alla ra ɲa Dawuda xa kata kalli, ta Alla duŋe ŋa. Bo Dawuda ga ra kari, ken biren ŋa a ra ke lahidu be wutu, a ri le ɲaxare ɲaxini Dawuda yi, ken da ŋa hale, a ri hankan taxanden kinne. Honu ra koyi dan ta ra ɲa premier ministre ni. Ken biren ŋa a ro Taluta toxo ke moxo sa. Ke be ga ni Dawuda yi, a ken xale nabi maxun ŋulli kahay. Hankan ŋa maxa nabi maxun xari kahay. Keta a ri dawlan kita dina nta Taluta yi me. Dawuda ga na noxu su a ken ɲa toxo koni. Hari a ro Taluta ga na me xure beri a ken ɲa toxo koni. An ŋo hamana hankamaxun suxe kelli Taluta riga. Na yi a le ɲaxaren xa yaxinten ŋo Jaluta yi. Ken biren ŋa hankamaxun suxe lariga. Na sabu ɲa hanka, soro hili ra nta kapa hanka ni. Hankan xoni, sere bana ni. Soro hili ga na ka har doro suxe ŋoro na ro mena. Ken biren ŋa hankamaxun suxe kelli Taluta riga. Ken ga ra Taluta riga waxati be, a ra lamuru ti wo Dawuda ti wa jamana na kari. Biran be a ga ra lamuru, Dawuda ga somi ken di, Dawuda a ro sere benu saxunten ga wa yi, i wuru, nan daga xarehe debe tana yi. I ga daga xarehe ken debe be, ken biren ŋa Taluta ra kure lemun girindi nan daga ruya. Alla ra ɲa i porogoto, ummi kita xa ken debe, a ga daga xarehe debe be, a ra ken debe kara, na ken debe seren su kari. Ma ra ken su ka humanti ya ro Dawuda ya bate. Mais Dawuda xoni porogoto, a ri i délégation. Bo ken ŋa ɲa sa, Dawuda a ri jonŋo yi Maka yi. A kari Palestine jamaane ɲi me. Na sabu ɲa kanu Taluta yi, a ri kuri ɲugu. A diga ma Maka, Alkawa yi me hay noxu be, a diga ma no Ismailu remu, ken kota ra Ismailu remu ɲaana no. A digi du xari haku ŋa. A lato baka Shami jamaane ŋa. Ken biren ŋa a toxo Alkawa tate, a ra wucce ɲa. A wo kamana Alkawa lazimi. A toxo ke moxo sa ma xibaare ŋa ri kiɲe nanti Taluta Alla xirindi xannen kiɲe nanta fati. Ken ŋa ɲa waxati be a ri moxon sorondi a wo muna nan sagera i hawankani. Bo a sagante ɲa sa. A sagante a ri dangi Madina. Ken xara ɲi Madina. Madina ni dingira yi. Ken ŋo Maka ro Shami naxa. Soro ŋa na bugu Maka ya na i ra Shami, wo dangi do Madina yi. Ken biren ŋa Madina yi giru xoru hilaro me naxa. A ŋuyen sireni, a ŋuyen binini. Ken dangi halle wara laxun gabe gabe ma Madina, lambe gabe gabe ma Madina. A Madina yi debe ayi. Debe nemante. Ken biren ŋa danganu. Kun ŋo toxo yanqana waxati ti waxati. A toxo ken ŋa, i wo gupen sigindini. I ga na ri, i wo kirana, i wo wini, i wo dangini. Na sabu ɲa noxu nemante ayi. A jin xana gabe ɲa, o girun xaro me naxa. I toxo ken ɲa ri nan toxo gupen sigindini honne honne. Ma lagaru, a ri ɲa debe le mane. Xa danganu, ku ɲa na taxuni, kilin danganu. Na sabu ɲa noxu ken nemayen sawura. I ri gupen sigini, magoniya debe le mane. Ba toxo ke moxo sa, Dawuda a digante hawankandi, a ri dangi ro Madina. Madina ra lalunŋo, a yanqa, a wuyi Madina. Mais a ra ɲi gupinu ɲaana no, a ma ya debe xore hina, a ra ɲi debe tugunanen. Ken na ga yanqa Madina, a wuyi no. Bo Alla ra ɲa, yille ŋa kare, a ra Madina hay, a ra hayta. A ga ra hayta, ti serunda, a ti ke debe, ti ke ma ke debe famure, ti hincane o ke debe ra. I serunda ti xa moxo. Ken noxo a ti serunda ŋa ni ti un sigi hina. Ken noxo su a ro Madina noxondi, na ɲaare yaare a gulla kunda a holo noxonu. Na su ka mante ɲaara. A ga ra yaara waxati be, tawmancun ga sabati. A ti serunda, a ti ke debe. Ti ke wo ɲaana debe xore, ken debe barkante yi. Ti nabi ɲime lagare. Nabi ɲime be woni axiri zamani ŋa. A demandanu, ta rini bugu ke debe yi. Nabi ɲime lagare ke demandanu, a rini bugu ke debe yi. Wa nabi ɲime lagare ke me, An ga ri ntaxu lagaru, a wa ri na ɲa ke debe. Ken na ŋa hale Nabi me lagare ken da fati, a huren ŋo ni ro ke debe ay. A ra ken koni i terlemu kura. A ken ŋa ɲa waxati be. A terlemu kuri honu ra munda maxa nanti aywa. A na an duŋe kunda i kunna xusan taxu yere. Ken biren ŋa i na seru ɲaxalindi, sere benu ga woni ke debe yi ti Nabi me lagaren xibaren ŋa. I nta wo ke debe, i na seru ɲaxalindi ti Nabi ɲime lagaren xibaren ŋa. Ken biren ŋa Dawuda xa na duŋe ra nanti i nta wo. Ken biren ŋa kun bogondi bakaro Dawuda bate, kun nta wo. Dawuda ri i serun kutu, i dangi. Ken biren ŋa nan diga Palestine. Palestine, Jaluta ga yi noqu be, Dawuda diga nan di hankan taxundi no yi. Ken biren ŋa ken toxo ke moxo di. Alla ri hanka kini na senbendi moxo siri. Alla ra hankan senbendi moxo siri. Taluta fati halle. Ken noxu yi, Suratu Sadi. A wo sene ken noxu kama moxo siri. A ga na Dawuda mankutun ko. Ken bire a wa mankutun na mankutu. Ma wo kenen noxu yi wori. A wo tini xa moxo. A wa hanka ke koni na koni na koni. A ga na hankan ko. A wa tini noxu yi, a wa tini, "وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب." A wa tini o ra Dawuda hankan senbendi, o ra ku hinto a wa, a ro digan wala walante, وفصل الخطاب, digamen po wala walante, o ra ku ken xa hana yi. Ken biren ŋa, sere be ga na ken noxu ha Suratu Sadiri, yiranŋo kene ke me, a wo mankutu gabe gabe koni Dawuda hankan kama. Ke a ko i nanti a hanka ke senbe moxo siri moxo siri. Dawuda, sere be nu go Dawuda i me garadini. Ken ɲi wujinen jaatun seru ɲi. A kure lemun xa hana. A ken gabe ɲi moxo siri moxo siri. Ken biren ŋa Dawuda a xibaare, ken ɲa hage a xisan gilleni, xa o muradun ŋa ni himbe. Yahudiyanu be hay Madina, i ra Madina kita xa moxo, o muradun na ro ken ŋa. Ken bire Dawuda xisa ke, ken o muradun ta ro ken ŋa. Ken kuten gabe na hasa, xa o muradun ta ro ken ŋa, wa o nta ra ro ken kille. O muradun ŋa ni kebe, xabiilanu benu hay Madina, ken ŋa ni, Yahudiyanu kuyi. Ken biren ŋa i ra duŋe mundu Dawuda maxa, nanti kun ŋa toxo yere, wo nabi me lagare ke dugu. Dawuda xa na duŋe i ra nanti n toxo yere. Kun toxo yere, Dawuda di serun kutun dangi. Ken bire ku benu ga toxo no sa. Yahudiyanu n toxo ni wo kapiya honne honne. Ma lagaru wo ni xabila xooren ŋa. O ra koyi nanti xabila xooru sikki ɲi Madina yi me. Banu Qurayza, a ro Bani Nadiri, a ro Banu Qaynuqa, Banu Qaynuqa, ku ɲi Madina. A ro Xaybara Yahudiyanu, ku ɲi Madina tabe. Ku su ko mante, Madina kiden sababun bu xanŋari. Dawuda ro kese, a ga ti Nabi me lagare. A demananu ŋo baka ke debari, wa woni wulla garunya ke debari, wa ga na fata hore lono ke debari. Ken ɲa sababu na kun Yahudiyanu toxono. Ken biren ŋa, i ri gabo honne honne, i ri gabo honne honne. Ma lagaru, i ga taaxu ti haqarla be, ken paqarla ri bugiya. Ken biren ŋa haqarla tana ri ya, xomi kata kaane, o ra xenga woni kati ken ŋa moxo be. Bon, ke ni Yahudiyanu, kun ga ra, Madina kita moxo be, ken pay ke. Bon, ke be ga ni Al Awsu wal Khazraj. Kunda Madina kita xa moxo. Bon, ku Madina kiten sababu, o ra ken do mi katini ken ŋa nan xaso, xa o ra ken ɲa tawe yaxe maxa. Ken biren ŋa ke be ga ni a détail ŋa, o noro ken de harsa. Al Aws wal Khazraj. O kulla sidin bugu Yamani ya. Yamani. Debe be ga no woti Ma'riba, i bu noye. O ga na Yamani ko. Hangama xoore wo dangi Yamani, wo ti Barakis. Barakis a ken xisan tuyinten ni moxo siri moxo siri. A ken do Nabila Sulemana yan gemu waxati baane. Barakis a hankan xoore ni moxo siri moxo siri. A hanka ma, Hudhuda. Ken yan daga bu Barakisa kama Yamani, Magriba dongu, na hanka maxankutu Sulemanu ra. Maxa koni i digame lagarunu nanti liwa maxa ti ke li xoren de. Te xa tira ɲi wo sujudini kiye ɲa ra. A ga ma ɲa ti Alla yi. Wa xibaare be ga daŋa ken ni, ken xa na xisan gabe ni moxo siri moxo siri. Xa o muradun piti ken ŋa, o ra xentar ni kati ken ŋa. O muradun ŋa ni ke be Barakisa. Ken biren ŋa a ken ga ɲi no waxati be. A hanka, a ra hankan mara, hankan sura kiteni. Et puis a ra hankan mara ti haqare xooraxu ŋa, yaxare ɲa ɲi. Xa ri yaxaraxu su, a ra hankan mara, mara moxo ri, a yugo loxa himbe ga ra hankan mara ke moxo ri. Ma serun ŋo talin katun ti a hankan mara moxo ŋa. Yaxare ɲa ɲi xa, seru ŋo talin ka dunte a hanka mara moxo ŋa. Sere be hanka mara, sere be hanka maxo ŋa na sura kiteni. I wa ti karasa hanka maxo sura kiteni, xo mi Barakisa moxo. Ken be a Barakisa kota yi, a ke ɲa li, sigi a ga yi noxu be, ken na yi jinŋo yanqana baga girendi, giri xoru yogo ɲi no, jin yanqana baga nonu ŋa. Ken bire kota yi a ri sigi na ji ke yanqanten payi. A ti sere be ga na bara sin katu ke ji kane. A ti a ji kota a wa ri na naha. Ti ji ke wa ri na naha kota yi. Ken noxu su yi, a ra i mirisirnun di hoynun ka home, i jamanen siri haqaranto. Kunda golle ke sabati na maxa. Nanti barasin xoni ga na wara yere, a wa ri ɲa na hayi. Ken noxu su i ra ingénieur nun xiri, i ra barasin gollen joppa. I xusa ga ra barasi xoore dabari, ken bire ŋa ji be go yanqana baga gire ke ri, na ji ke kale. A, ken ga ɲa baane, an tini sababu, sababu ni taaxunu ni terinka. Ji ke xusa ŋa ŋami na ya hanŋe xoore xoore. Ke ta Yamaninko, i ɲi soxono xawando kunen su, i hitagi may kamen ji baane xari. Ke ta, i ɲi soxono, i ɲi gollini barazi ke di xawando kunen su. Ke li ɲa neema xoore xoore Yamani, xeren xere ya ma, Maariba. A, i toxo ke moxo ri sa. Xa ke be ga ɲa problème ŋa. Ken ŋa a ti tuwaanu beenu ga yi no, a ro hayindanu, do sanin tuwaanu, i su ka humante la sabatini. Nanti barasi ke ta wa riini xose. A ga na xose debe ke wo halakini. A, me ke ra ɲi Balakisa xoni waxatin dangi. Balakisa kisimare yogo, ken ɲa ɲi hankani. A kisimare, Balakisa a kisimare yogo, ken ɲa ɲi hankani. A ro ken kisimare, ken ni koyi. A ro ken kisimare, i wa ti ken da Amr bun Amiri. Amru bun Amiri, a ke ɲa yi hankanda kota. Hayndanu la sabatini nanti barasi ke woni kare wa debe ke wo halakini. Biranbe tuwanu do hayndanu i su ga ra sabatini nanti barasi ke woni kare wa nanti debe ke woni halaki. Ke be ga ni Amru bun Amiri ya. A ke la ko nanti hinsu ko manden sabati ale nanti debe ke xoni i ke wo baka. Debe ke nta halakini ke jondi, parce que i ke nda toxo a ri, hari a ga ma i jondi, a wa ɲaana kisimare jondi, wala ma i renme. Ke mere ke i ri zuriyan su kamanten ŋo baka debe ke di. A ra ken ko i yaqen da wuro ni, ni toxo masalana. A yaqen ta dangani. A yaqe ke toxo ɲa ni ti Torifa. Torifa, a yaqen toxo ɲa ni ke ŋa. A yaqe ke ta dangani. Tanke ni hankamaye. An ke ga na bugu ke la hala de, ta nta sorono de. An xoni ga nta sorono halle. An na fere wa kutunu, pour que an ga ro baka moxo yi na i serun ta an bugu i mentu. A ti ken ni tunŋu. Ken noxo su yi, a lagare, a renmu su hotugunane a ra ken xiri gundo di. A ti ken danŋa ni, ti ŋorna ŋa ra golle woyi, golle ke xote ni. Golle ke, sere hakarima golle, xa ŋo munda an na golle ke golli. Na sawu ɲa nke xeeri ŋa ri, an ke xeeri ŋa ri. Parce que a ti renme ke ra, a ti nke wo munda na n bugu debe ke ri. Xa n ba ke na munda na n bugu sababu yi wa yi. Hay na nunda sabati nanti debe ke a wa ni halaki. Ken bire nke an ta munda debe ken palaki, nin toxo a ri, nin zuriya toxo a ri, nta ken munda, nke a wa munda na n bugu. Bon, n ba ke, ŋa na sababu ɲa hoyi woyi, ŋa na kanda, ŋa munda ma, an na ma bara. An nan to kirin bate. Har ndey golle ke xote ŋa ni, an nan to kirin bate. Leme ke ti ti ke na xanxay. A ti xumani, ŋo yiganden sorono na jama invité. Ŋa na yiganden sorono na jama invité, ŋo ti na na an taxunte, ŋa an xili nan ta na hoyi wo wutu kati ŋa. An nan bara, an nan penti hendi ŋure. Ken biren ŋa, ŋo gilli nti ŋa n kata, ken biren ŋa, ke manxayi ŋa na giri ken di, an na boxi ɲaxa ŋure mi ŋa xenu. Ken ŋa na ya waxati be, ken biren ŋa nke wo tini ŋa kati ni n toxo debe be ri, nke nta toxo ken debe ri. Donc ŋo ken ɲa na n bugu yinme ŋa. A, ken ŋa go lemente ti ke moxon xoten de. A ti renme ke ra tana ɲa, na sawo ɲa su xeeri ɲa na lo, ke ɲa mara xannen. A, lemente ti basi nta ri, ti wa ɲaana. Ken ŋa ɲa waxati be, Alla ra ɲa yille ŋa karisa. A ra yigande xoore soro, na yigande nonen surari. Ken bire na deben sere xooren su xiri. A ra hankamanon xiri miri sirunu. Hankan kite su a ra su xiri ken ŋa le jamanen sere xooru, commerçant xooru. A ro jamanen sere xooru a ro su ko mante éviter paleni. Ken ŋa ɲa waxati be yigande nonen su yi no. Jama ɲaxalinte ni, wa ke ɲi me ɲaxalinte ni. Ni toxo yige ŋa sa. A ri di toxo i tawali ŋa, nanti renme nda. Ti kopu nen pay ke tawali kama tana, o tu na kini ya. Lemen tara, tange no kopu nen ta lato, tange i me ra nta gili wa. Na ken ŋutu wa. Tayi ŋo di ti n ga na ken ŋutu, taŋi nta n bindini. Ken ŋa ko a soyi, a ma ho ko lemmen da. A ra wucine ya, a dangi ti yige ŋa. Ken ŋa ɲa hilla xari wucce ga ken ŋa, a ti lemmen da, tele ŋa ma tana kopu ŋutu na kini ya wa. Lemmen giri na hente nta yi me, ti ma sere nta me, tele ŋa me ra nta gilli na wutu wa. Ken ŋa ɲa a ken giri na bogo lemmen taronŋure. Lemmen xa na ra bogo a taronŋure ma go xenne. A ken ŋa ɲa. Yigeyen koya. Jaman giri na sigi. Ken ŋa ɲa, ken ŋa ni Amru bun Amiri, ken ŋa ni hankama ke me, ken noxo su a ri kahan fosi. Nanti leme ke mina kare. A jaman giri na sigi. A renmen da katu, a renmen da katu. Hankama ɲi me renmen ɲa hagira katu. A ke ga ɲa, a ti fo gi na leme ke kare. Seru laro leme na. Bo seru ŋa ra leme na, a ti ken biren ŋa, i ga ma duŋe i ga na lemen kari. Ken biren ŋa hibanan. I ke ga kati debe be. I ke nta toxo ken jamaane de. I ga kati jamaane be de, i nta toxo ken jamaane de. Ken biren yo baka. Ken a ti jaman da, ho gabe ma so xobene. Ken na commerçant xoren gabe mo xorendi. I tenu, i kanu, ho gabe ma ta so xobene, a so saxandi. A gili ken ŋa commerçant nu saxangiri. Commerçant nu xusa ga timmera. Ken biren o na kurma, o na hoyinu kusu xobo yera wo nimisini. Parce que hay ga butu a, a xaranŋe na saga wo nimisini. Ken noxo ho xusandi, an na xo mboke ngi wa xono. I ra ken tereme, tela ŋa gana mani ma ra xengo ken dinda xo. Ho ga wa ma an ka be go doru. Aywa, mani meni, a wa piringo ni ken wo dinda xo. Commerçant ŋo toxo tini mera, o na hoyinu su xo yera wo nimisini. Ken biren commerçant nu nda a hoyen su ko manten xo, ho ga wa toxo la Yamani. I ra su ko manten xobo. Ken biren i kun xoni ma nanti a ga na nimisi, ken na i papier lay. Ken xara ɲa, ken paxarla ŋa ni ma, ken na muna na mbuwa. Parce que debe ken halakiya. Debe be o halakini. Har ho valeur ma ŋa na ma ken debe di. Ken ni fuɲe. Ken biren ŋa, hon su ko manten sabati halle sa. A ri hoyinu su gaga, ken biren a ri renmu su ko ma me, a ri kisimaru, a ri su ko ma me. Nanti ke ta timbugu. Ke ta i hanke baken kama. I ga hanke baken kama waxati be, qabila yo xaɲino, yo ti ken da Al Azid, Azid qabila. Ken xati, Amr bun Amir ga bu debe be, ken biren i kunta toxo ken debe, tugun xaw baka. Ken biren kumbu nan ka hay. Ala kulli hali, i bu ke moxo yari. Xa i baken sababu, ken ni nanti debe ke woni halaki. I baken sababu ni ke. Wala ranya i bu hale, wuce, debe ke ri halaki. O ra xenno mi katni ke ŋa, o ra la qiddanguntundi. Donc, o nta sagene ken de xadi. Xa o muradu ŋa ni kebe yere. Kan sababu na bugundi, na ke ŋa Madina, o muradu ni ke ŋa, ke ŋa sabu na, o ke ni ken noxo, o ga sage ken noxo yi. Ken bale o do mi ken noxo yi me koni nan dangi. Ken biren ŋa Alla ra ɲa i ga bu debe ni sa. Ke ta a ke ɲi me de renmu ni kisimaru. Kun jaman gabe ni. Azid qabilan xa hana moxon su tila nan kahiya. Azid qabilan complet, kun su bugu nan kahiya. Kun ti Amr bun Amir xoni ga bu debe be ri, kun xa nta toxo ken debe ri. Ken biren i ga ni jonko debe be to taxunno. Kun ga ni jama ke wari. Kun ga ti aywa. A ga na ku bismillah. A ko ni hankan kita na xata baga debe ni. Ken biren kun ŋo ere no ɲaana no xata baga debe ni. Nu lato ni. I ga na diga no xusu ti wo yanqana no. Kun ŋo be me me ɲaana xanema ne xata baga no. I toxo yoli yole ŋa ro duna yaxe ŋa. O ma kata taxura bane kitana. O ma kata taxura sabatinte kitana. Ken ŋa ya waxati be, ke be ga ni hangama ke me, Amr bun Amiri. A ti himpay ke moxo be ri. Ken biren i ke ga ra famu moxo be. A ken biren ŋa i na un sanqi sanqi. Sere baane su, a na ɲa xenda lemu, an kun na ndi a ro banŋe. Sere tana, a na ɲa xenda lemu, kun na ndi a ro banŋe. Soro hili, denbaya gumu hili maxa da noxu baane, un sanqi sanqi. Wura ɲa ke moxo ri. Ken biren ŋa, a ken ti un sanqi sanqi. Xa a ti ke me, a ti ke wo toxo Alkaba tate, i ke wo Alkaba lazimini. A ke ɲi me ri jonko i Makka yi. I ke xoni, i ke wo toxo Makka, i nta bakano, Makka lenga kiya. A ti xa moxo ke ni. A ti, amma ana, fasa attakhazu. A ti xa moxo, a ti ke, i ke wo Alkaba lazimini, Makka lenga da ya kiya. A ti ke ɲa ri, amma ana, fasa atakhazza'u lil bayti. Fasa atakhazza'u lil bayti. Ti ke wo konpe ke lazimini sa, Makka lenga da ya kiya. Ken bire hayra ke kilima be ko, sa atakhazza'u ke. I xusa ga ra lemu benu ga buga ken di, a ken ga ra lemu benu kita Makka. I xusa ga ra ku ɲa toxo ɲa ti Khuza'a, Khuza'a qabila. A hay ga ra atakhaza'u be koni. Nanti ke wo Alkaba lazimini. Ken bire ken zuriya, i xusa ken toxo ɲa Xuza'ata, Xuza'ata, Xuza'ata qabila. Ken bire kun bugu a ken ɲa di, ken ni hangama ke me. Wora ko nan ti a renmen toxo ɲa ni Tarifa. Ken bire ke be ga ni a renme wono, woti ken da Sa'laba, Sa'laba, Sa'labata bun Amr bun Amiri. Ken bire ŋa ken di jonko yi Madina yi, Sa'labata ke. Bo Sa'labata ke, a ken di jonko yi Madina yi, Alla lamure, a ra lakutu, a ken di ga Madina. Ken bire ŋa Sa'labata ke lemu hili ɲa ke maxa, lemu hili ɲa maxa. Woti Al Awsu wal Khazraj. Al Awsu wal Khazraj. Ke be ga ni Awsu ya, a ke ma len gabe kita. Xa ke be ga ni Khazraj ya, a ken da lemen gabe, gabe kita. Mais su hawa ni Sa'labata yi. Sa'labata xa hawa ni hankama ke, ken ŋa ni Amr bun Amir ya. Ken bire ŋa Alla ri kun xoni jonko i ra ɲa Madina yi. Ken bire i kun ɲa li gabo sa, qabila xoru hili be go Madina nan kaw Yahudiyanun ŋa. Woti kun da Al Awsu wal Khazraj. Ken bire ŋa i kun ɲa bugu Sa'labata di. Sa'labata ke xa bugu Amr bun Amir di. Amr bun Amir be taaxunten ŋa yi Yamani. Yamani ro xande be woti debe be ra Ma'riba. Ken bire ŋa i ba ken sababu na li Madina ken ɲa hake. I kun ɲa ɲa Lansarunun ŋa, i kun ɲa ɲa Alla haren demandanun ŋa. I woti sere be nu ra Al Ansar. Ku soro hili zuriya ɲa ni, ken ni Sa'labata renmun ŋa. Al Awsu wal Khazraj. Ken bire i toxo Madina sa. I toxo Madina, o kuma nan gabo, o kuma nan gabo. I toxo ke moxo sa, o ra koyi, o ra laqi dangintu kuru nan xaso. Hankama yi woni Yamani. Woti ken da Tuba'u. O ra ken Tuba'u, o ra xisan xara, o ra laqi dangintu di. Sere be nu ga ra, o ra laqi dangintu ku terinka, an wo ken xibaare mugu. Ke be ga ni Tuba'u ya, a ken xoni golle ya yi, mais a ken ɲi me ni Yamani ke yi, a ken baga Yamani ya. Xa ken golle ɲa yi, na serun gaja nan katiya ni kahi maran ŋa, ni maran xorondi. A ɲi maran xorondi moxo siri. Tarixu gumun da koyi nanti a ra gaja ŋa ɲa nan diga ma Sini. Siniwanu. Siniwan jamaane a ra ken noxu gabe gaja na kahi i maran ŋa. A toxo ke moxo a ra terinde la kiɲa Madina yi. A terinde ŋa ra kiɲa Madina yi. A ra tirinde a teli yeren mina i ti Madina. Ken bire ŋa sere be nu hayno ken Al Awsu wal Khazraj. A koyi nanti kun bugu Yamani ya. A ke ɲi me xa ni Yamani ke yi. Donc a ti kuni i ke maremu yi. Ti kuni i maremu yi. Ken ŋa ɲa waxati be a ra yigande xore soro Madinankon da. Na sawa yanqa Madina, a ra yiganden soro a jatigi ɲa Awsunu do Khazrajinu ŋa. A ra yiganden soro i da. A ga ra yiganden soro i da waxati be sa, i ra dilonun dabari. Dilonun ga dabari waxati be, tarixu gumun ŋo digamu hili konni ken noxu yi. A renme, honu ra koyi nanti a renme, ken da dilo mini, ke ta na manamanan xannen gaben ko, Awsunu do Khazrajun da ni bexu, ti sehen ŋa, ken na yi a ra dilo mini nan pagu. Ti ken sa, ti ken ŋa ɲa honu dima wure, kun da beme me ɲa na kari. Honu xa ra koyi nanti ti ayi, ti ga yanqa Madina. Ti ken bire na ti a gajalemu, a militairenu soro hille, ti kun ɲa ndi ga setu, kun ɲa ndi ga ho tamaron galleri, nan setu tamaron kama yo kamana hata na yiga. Ken bire na tamaro gumen digi ɲino, a xusa ga ra kala ɲa na banen kari. Ken bire banen ŋurunten di a ko hankamanda. Tarixu gumu wo ku digamu hilli su koni. Ala kulli hali a ga na ɲa hoyi. A ɲa a renme ke da ken ɲa kare wo, wala mo ra militaire wa kare wo. Gajaŋen xoni giri a ro Madinankon naxa. Gajaŋen ga giri a ro Madinankon naxa, gajaŋen ke xoto moxo siri moxo siri. A ke ɲi me xoni maxa nanti gajaŋen ga na giri, i nti soxoba laxe gajaŋe baka. I nti soxoba laxe gajaŋe baka. Na sawu ɲa sere be da gajaŋe ɲa ma Sini, na Sinwanu gaja nan katiya. A ra kun ɲa ti kure lemu be, kun gajaŋen nta toxono Madina di. Ken xara ɲi a kota Madina ɲi debe tugu nana yi. Madina ɲi debe tugu nana yi a kota. Ken bire ŋa a ra Madinanko i ra take ma ɲa. A ke ɲi me maxa nanti gajaŋe ke wo ɲemene waxati su gajaŋe ma ɲeme. Tarixu gumun da koyi nanti gajaŋe ke i ra bito sikki a ɲa yi. Bito sikki. A ro Madinanko me a ma katiya. A noxo sami. A ti kure lemu benu hay ke maxa. I ke ro sere su ga na take ma ɲa, an ta kibane ɲa me. I ke ro ke a ga ra bito sikki ɲa. Ken noxo su a ti kure lemu na ti na gajaŋe sigini. Tuna debe liga, tuna debe laxe liga. Ken noxo su i ra Madina kori. Sere nta no, sere nta baga. Tarixu gumun da koyi nanti i ra xaso bane ɲa ken xa hana yi, Madina korinten ŋu maxa. Ken bire ŋa ken kore be hay, i ra Madina ra xelliga, ken lagare zone ku ɲi menu kama. Na sababu ɲa Madina, yiti lemen gabe ɲo, tamaron gabe gabe ɲo Madina. Madina o ra koyi nanti a ŋuɲen sireni. Himenu ga tawo Madina i ra goli i ra tamaron gaben tutu wa suri maxa. Ken bire ŋa, dulle ma Madina konta mina. A ken ɲi me be ga taxira xenŋa. Ken bire ŋa dulle ɲa xoya wo zone a ken kama. A ken na noxor sami. A toxo ke moxo arsa. Waxati ŋo kamana lato, waxati ŋo kamana lato. Ken ŋa ɲa, Yahudiyanu yogoni Madina noxoni, kun ɲi tuwanu yi. Kun pilli bu katay, ti Tawreta gappen ŋa. Tawreta gappen ŋo maxa. Kun ta dangani. Ti aywa, tange n pay kamana ke debe gaja. Ange ŋa sumana nanti an katana debe ke neweri moxo be, ti ken ta ɲaana re. Ti na sabu ɲa, Alla ra ke debe wara na nabi ɲime lagare ɲa dugu. Nabi ɲime lagaren debe ɲa hay ke. Ken biren ŋa, Alla nta ke debe la wala hankama sura, nanti an woni ke debe kara. Alla nta ke ɲaana. Ti ken biren ŋa, an ŋo muna lahiya xoni kinanduyi. Ke debe gajaŋen toxono, Alla nta ke debe la wala nda. Gili ken ŋa ɲa, a alhaqaren kita. A tangara wari ke ga konto ke debe. Na yi kira dewu gaja kunan xoto ke. Ken biren ŋa ken biti duroy. Ken noxo su yi, a ra gajaŋe laxe wara. A ra gajaŋe laxe wara. Xa hikima be go tuyini ke di hilla xari. A ro Madina kon bagara ke wuce su ɲa gajaŋe ŋa. Kota su iraxate a ro ɲamaxe Madina ko ɲi, yo ken buguni na lakine, ni toxo gajaŋen tani filaŋa. I wo a yo ken buguni na lakine, na sabu ɲa a yanqa Madina ko ɲa de ken Awsun do Xazrajinu ŋa. A yanqa i ri jatiga o ke sabura. Hasa, hari go me kallenye. Har kota bane, a yigande, a base o ma ken kutu. Ni toxo gajaŋe ŋa, yiga wati gana kiɲe, i wo yigande buguni na lakine. Ken biren ŋa gajaŋe ke xoni, a ɲeme ke moxo yari. Ken ŋa ɲa waxati be, ke be ga ni Tubaxu ya, a leteren saha. Nanti, i ga ti nabi me lagare be worni. Ke ta leteren saha na diga ngaw gawe ko letere ke di. O do mi letere ke diga mun saha taron kama nan xaso, wala la xiddangen to di. Sere be ga na wala la xiddangen to ko sui. An kun diga mun muku. Ken biren ŋa o nta no duwara, ken diga me ri hilla xara ga, diga mun be saha letere ke ra gabe no honne. Ken biren letere ke, a ra xari ha Madina ko ŋa. Ken biren Madina kon toxo, i wa kini dogoma on turunga na himbe kota be, i wa kini ken ŋa. Tubaxu letere ke. A toxo ke moxo ri ma Alla haren gorni ro Madina kota be. Ken na Ayuba Lansari a ra ken ɲo dogoma on di. Ken biren a ra letere ke o ken ɲa maxa, ken na letere ke buni na kini Alla haren ŋa. O maremu ken biren ŋa ke be ga ni Tubaxu ya ra leteren saha na kini Lansar nugu ken ŋa ni Awsu do Xazraji, a leteren saha na kini ya tuna wara Alla haren kane. Wara letere ke, wo toxo kini kini me, dogoma on turunga na ke be, wo letere ke kini ken ŋa. A toxo ke moxo ri ma letere ŋo ni ro Alla haren kiteni, ne mando kisen ŋa kama, biran be a ga hijire na li Madina. Ken na ɲi kona dogoma on di, sahaba xore yugo, wotini ken da Ayub al Ansari, Ayub al Ansari, ken ɲi dogoma on di a kota. Ken kiten ɲa na letere ke ro Alla haren kiteni, Tubaxu letere ke. Ken biren ŋa, ke be ga ni Lansarunu ŋa, kun xari moxo ken tuyi. O ra Yahudiyanu li moxon tu, o ra Lansarunu li moxon tu. Ken biren ŋa Madina xa ga ɲi moxo be nan xaso, o ra koyi nanti danganu ku ɲa na Madina taxuni. Ken biren ŋa o ra ken xa na tu. Bo ke be ga ni Al Aws wal Khazraj, a gemin balaxu ken xoto i ro me naxa moxo siri moxo siri. Ken biren ŋa ken ŋa la laxen gillen moxo siri, ken sabura o nta no ra xello ken di. O ra xello mi kadini ken di honne, a kata kane, o la laxiruntun, o ra xen woni kadi i gemin balaxu ɲugoy. Ken sabura yere o ishara ɲaana kata i nan dangi. Gemin balaxu ɲa i ro me naxa moxo siri moxo siri. Na ɲi i so xa bugu yugu bane yeri. Ke be ga ni Sa'labata bun Amr bun Amir ya, i bu ken yeri. Ken biren ŋa gemin balaxu lo i ro me naxa moxo siri moxo siri. O ga ra digamen ŋa ra noxu be, o na o tunu. Ken na xanxayi. O ra koyi nanti Alla hare a diga mina hijen xurayen di, ken biren ŋa a ra seru wari, a ri tirindi teli an kuni konu, i ti kuni Yasriba n koɲe, i bu Yasriba. O ra koyi nanti Madina a toxo ɲa ni Yasriba, toxo n gabe ŋa, i nan same ke kane. Honu wa xili Yasriba. Hono wa xili Taybata, hono wa xili Tiba, hono wa xili Taba. Ku su ni Madina toxo ɲa. Xa biran be Alla haren ga ri, o ra toxo ɲa Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara, o ra toxo ɲa ken ŋa. Biran be Alla haren ga ri. Ken biren ŋa ke su ni Madina toxo ɲa. Ken ya sababu ni, o ra Alla haren jaabi ti kun bugu Yasriba. Alla haren ti, teli an kuni Yahudiyanun taxa lemu ɲa wa. Yahudiyanun ŋo Yasriba. O ra koyi nanti Yahudiyan qabila xoru sikki ɲi Madina. Banu Qurayza, a ro Bani Nadir, a ro Banu Qaynuqa, kun ɲi Madina. A ro Khaybara Yahudiyanu, kun ɲi Madina tadi. Ken ya sababu ni, Alla haren ti, tela an kuni Yahudiyanun taxa lemu ya wa? O ti naam, tuguni Yahudiyanun taxa lemu ya. Kima Alla haren kite nanti, ti an ta muɲini honne, na ke digame kaxara wa? I ti Alla haren na bisimila, ta Alla haren na ko. Ken noxo su Alla haren di waju, nanti i na bori bate n payi na toxono, i na maxa hoho batu ma ga nta Alla. I na me toɲande n payi na toxono. Ke be ga ni silama on juku xorun ŋa, Alla haren lo ken da, o kamana wala wala o dangani. Alla ga ro i ti me ra, ti aywa, ti Yahudiyanun payi kamana o baba ti xihare be. Yahudiyanun da koyi, nanti xihare lagare ta worni a xi waxatin ke. Taganare tukungo kapayi, ti na tini kun ga ja. Yahudiyanun ti wo kapa ke har lagare ke ni kun ga ja. Ti wi kalli, komi Adin ko n karamoxo me, a ro Iramun ko n karamoxo me. Ken biren ŋa, ken ya sabu ni sa i ti me ra. To maxa sigi Yahudiyanu ku no samay de. Yahudiyanu ku haya kamana xihare be hikoni, ke ya ni, to maxa sigi a no samay. Ken noxo su yi, wuti Alla haaren da ŋa ni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." I toŋondi do, ti Alla haaren ŋa. I toŋondi. Ken biren ŋa, Alla haaren ɲaxali moxo siri, ken ŋa ra, o ra lahirun kini Alla haaren ŋa. I ti me ra, i ti Alla haaren da ŋa ni, to kutu ŋono. O kutu ŋono, o ga na sage, o di ga na xirindi xanne ke saxu i tarun kanma. Ken noxo su i ti Alla haaren da, i to guna xabila no ay, gemun balaxu ŋo o ro me naxa moxo siri, ken ŋa ni Al Aws wal Khazraj. Ti lala, Alla worini, xabilanu ku hilli kahuma me, an ken da ŋa ni. Ti xabilanu ku hilli, sere be ga na kata geme loni i ro me naxa, Alla ra hi xoore ɲa ken da de. Lala, Alla ga na geme ke sababu mugu an ken di, ken ŋa ɲaana xeeri xoore. Ken bire Alla haaren ti, Alla ga na duŋe te ken ŋa ri ni ya. Alla ga na duŋe te ken ŋa ri ni ya. Ken bire ŋa, o sanqi o diga Madina. Ken bire ŋa o ra lahirun kini Alla haaren ŋa nan tugana diga, ya xa hana ki harinaxu ke, i wa sanqini Madina noxon di. Ken bire ku seru, seru benu ga ri, kere, tarixu gumun da i toxon koni. Woti ku a ra as-sabiquna al-awwalun min al-ansar. Sere hana hananu benu ga silaamaxu gili Lansarunun di, ken ɲa hay kuyi. A sere hana, ken ni As'ad bun Zurara, radiyallahu anhu. Woti na ken da Abu Umama. A hillandi, ken ni Awfu bun al-Haris, woti na ken da Ibn Afra. Ibn Afra, a ken ma ya toxon ni Afra, ken sabura, ken da hawen toxon tunundi. Ken bala hawa toxon Al-Haris. Xa man toxo, ken da hawen toxon domine. Ken sabura wa xili Ibn Afra. A sikkandi, ken na Rafi'u bun Malik. Rafi'u bun Malik. Ken ni a soro sikkandi ŋa. A soro naxatandi, ken ni Utbatu bun Amir. Utbatu bun Amir. A soro karagandi, ken ni Uqbatu bun Amiri. Uqbatu bun Amiri. A soro tumundi, ken ni Jabir bun Abdullah. Sahaba xoore be toxon ni Jabir bun Abdullah, ken tuyinten ni moxo siri Jabir bun Abdullah. Ken biren ku soro tumi, ku hana hana li, i ro Alla haaren sehe wa o tuubi, nan silaamaxu, nan toxo i ro Alla haaren bate. Ken biren woti ku a ra as-sabiquna al-awwalun min al-ansar. Sabiquna nu lansarun di, ken ku soro tumi. Ken biren silaamaxu ke digaamen koni. Ken ɲa hijira n sino ta, ken ɲa, nabi ɲimaxu n sino 11 ndi. Alla haaren li hale baka bita maxanterni ŋa. Ken biren ŋa, ke an toxo ken ŋa. Ken ŋa ɲa waxati be, a sine hillandi, ku seru benu hay ga da Madina ke, ku ri du xoto, na Alla haaren xibaaren ko, na sanqi i ro me naxa, ken biren ŋa i ga ɲi ni sino hillandi ŋa, i soro 12, ku ɲa li. Soro 12 a li. Soro ɲeri, kun kahu soro tumi hana ke. Ken ba soro tumi hana ke suri maganta Jabir bun Abdullah, ken bana mari. A xo mi soro tumi hana ke soro karagiri, Ken biren ŋa soro ɲeri kahu ku ŋa, soro 12. Sere kurumanu benu ga ri nan kahay, ken ni koro koy, tarixu gumun di xa hana toxon ko. Wotini kunda, Muaz bun al-Haris ibn Afra. Ibn Afra, o ga ra hana be toxon ko, ken xa hana mareme wa heke. Ken li ta hillandi ŋa, ken ni Xazrajin ke ŋa. Ken ni Xazraj xabilan sere. Sere kurumbanu, himmenu ga ri sine hillandi ŋa, a sere hillandi Zakwan bun Abdul Qais. Ken biren ken ŋa ni Xazraj xabilan sere woy. A sikkandi Ubadata bun Samit, a ken xa ni sahaba xoore, ken tuyinten moxo siri, a ken xa ni Xazraj xabilan sere woy. A naxatandi, ken ni Yazid bun Sa'laba, a ken xa ni Xazraj xabilan sere woy. A karagandi, ken Al-Abbas bun Ubada. Ken xa ni Xazraj xabilan sere woy. A tumundi, ken Abul Haytham bun Tayhan. Abul Haytham bun Tayhan. Donc, a ken xa hana ri, a ken na tumundi ŋa. A sere ɲorondi, ken ni Uwaym bun Sa'ida. Uwaym bun Sa'ida. A ken xa ni, a ken Awsu xabilan sere woy. A ken do Abul Haysama, ken xa ni Awsu xabilan sere woy. A xo mi soro 12 ke ri, soro hilli baane ni Awsu ŋa, ken bala a soron 10 su, ken su na Xazraj ŋa. Ken biren ŋa ku wa li Alla haaren ŋa ta hillandi ŋa. Woti ke ra, tarixu gumo ti ke ra Aqabatul Ula. Woti ke ra Aqabatul Ula. Ken biren ŋa ku ri Alla haaren ŋa. Soro tumi hana ke, sere baane na kun maŋa, ken ɲa ni Jabir bun Abdullah, ken bale kun soro karagi su di, nan kahu sere kurunbanu ɲeri ya. Ken bire ken ni soro 12 yi, kun ɲa li Alla haaren ŋa. O ga ri Alla haaren ŋa, ke ta Alla haaren di waaju, Alla haaren ga ri waaju, a ra Qur'aanan xaru ra honne, ken ɲa be ga ni Suratu Ibrahima yi, a ra ken noxu yo xaru ra. Ken bire ga, o ga hoyi ke ta, Alla haaren kite na nanti wulli i na baya ɲura, wulli ke baya lemawo. Alla haaren ti xa moxo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعالوا بايعوني. Ti xaringe baya lemawo. Baya ke ɲa na mani kama. Ke ta Qur'an aya be ga yanqa, ke ŋa ni wati ken da bayatu nisa'i, yaxarun baya, ken be ga yanqa suratu Mumtahina di. Ken bire Alla haaren da ku baya lemawo, na i ken so, na i ke Qur'an aya ma yanqa hina. Parce que ken ɲa wati ke ra Aqabatul Ula. Ken bire ken baya ɲa kama Alla haaren ti wuli baya lemawo. Nanti o na ma ho kaw Alla yi. O ma hayinde ya. O ma jene. O ma sere ka, o ma ire munkari. O maxa ri ti garen ŋa, i go ken gare kutunu i tanu ni kitun naxa. O maxa i ke annabi, i maxa i ke kuta, hisurundi. I ga ni wara hisire ho, i maxa i kuta. Alla haren ti, a ti, "Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah." Ti sere be ga na ke lahiru timandi, ti ken bire ŋa, ken kamanen baraji, ken ŋo Alla maxa. Ti xa, ho ga na sere be kita, gili ku ho konuntu ri, an ke nta nta jenene. Setane ri kata ŋa an di ga jene, walla ma an nta nta hayini. Setane kata ŋa an di ga hayini. Ken biren ŋa, ti ken kamane, ti ken ŋo ɲa n xatene duna rere. Misali, an ga na hayini, wa an kiten kutunu, an ga na jene, a ga na ma yaxi, wa an kata kame jane, a ga na an ga yaxi, wa an giru ŋa la. Ti ken biren ŋa, fa huwa lahu kafara. Ti ken ɲanxanxate be hay, ken ni ken kafara ŋa. Ti xa, sere, ku yugo ga na sere be kita, Alla tilana an sutura kama. Alla ra ɲa sere wa an da ke lahiru wutu. Ken palali jene. Alla ra an sutura kama. A ma tuyi, ma alxiyama kota. Ken biren ŋa, Alla haren ti, In sha'a aqabahu. A ga na Alla ja, a wa ɲanxanxatana. Wa in sha'a afa anhu. A ga na ja xa, a wa yahena maxa. Ken biren Alla haren ti, a ti ke baya, sere su ga na ke timandi, an tuwaru ni arjanna. A ra ke ku soro 12, Alla haren na ke baya ya kiniya. I wa ti ken da bayatu nisa'i. Mais Alla haren ga ke kiniya waxati be, ken na ya Qur'an aya ke ma yanqa hina. Ken pallani Qur'an aya ke ri yanqa. Na baya ke, nanti Alla haren na ya yaxarun da. Ken biren, ken palle Alla haren na ya ku soro 12 a ra hina. A tila na kira, nanti sere su ga na timandi. Ken biren a ti ken ŋo no arjana. Ke be ga ni ke digame, Bukhari ra ke hilla. Ke sahanden ŋo Bukhari noxon di. Ke be ga ni a rige baka, Ubadata bun Samiti, ken ɲa hadisa ke hillana. Sere be ga na Bukhari hayi, an ke sahanden ŋa lari. Ken biren ŋa Alla haaren da wo baya lemaxu, ti ke yi. Ku baya be ga ra suratu Mumtahina di. Woti kira ti lahidu woro, lahidu nun tumi. Woti ke bira ti lahidu nun tumi. Alla haaren da ken ɲa kiniya. Et puis ken kiniya na Qur'an aya ke xalle ma yanqa hina. Ken palani, soye Fatihu Makka ŋa Qur'an aya ke xalle ŋa ri yanqa. Alla haren tilana kira, nanti sere su ga na ke timandi. Ken bira an muso na arjana yi. Xa ho ga na sere be kita, ken conséquence, ken wo bakandi duna rere. Xa Alla ga na sere be sutura xa, o ma sere ma ŋari. Ken bire an pinŋo Alla maxa. A ga na liŋa ra, a wa yahina maxa, a ga na liŋa ra, a wa ɲanxanxatana tay. A ken bire Madinanko, soro 12 be ga ri, woti ke bire Aqabatul Ula, i ti duŋe tay, wurge tay. Ken bire i digante Alla haaren da Qur'ana aaya wo xari ra, Suratu Ibrahima ri, Maka xibaaren ŋo himme ri. A ke Alla haaren da ken xaru kama. Ken bire wo diga ken wo sanqi me. Wa sanqi me i ga diga wo toxo Qur'ana ke xarana. A Madinanko ŋo toxo a terengana himmenu ga mari. I ra tunandi Qur'ana ke, taga ho sehe. A ro suganun sehen nta baana, hadamarenmen sehe i ma ro ken nta baana. I kaba go Qur'ana ke. Bon, i kun benu ga de, i kun xa ma ho gabe durusi, o ma ho gabe durusi Qur'ana ke di. Bon, ken ŋa ya waxati be. Qur'ana ke daku, ken na Madina golli ga. Na sababu ɲa, sere benu ga de a ti ke xibaare ya, Qur'ana ŋa xare ga ra terinka, o ma kata ho gabe durusi na ri. Bon, ken sababu ra, i ra soro hilli xi kata Alla haaren ŋa. Nanti Alla haaren na sere warani, ken ni xaranŋundi Qur'aane. Alla haaren na sere warani, ken ni xaranŋundi Qur'aane. Ken noxo Alla haaren da, ko xi sahaba xoore wo, o do mi ken xisan koni nan dangi, ken ni Mus'ab bun Umairi. Alla haaren da ken ɲa xi. Nanti ken na ndiga o xaranŋundi Qur'aana yi. Ken biren ŋa, ken xisan kuti Alla ga na duŋe tay xumani, o dangini tay misan singabo, wa sigini yere na duwawu ɲa. Mus'ab bun Umair a ga na daga Madina, xibaare be wo dangi na ro Madina ko naxa, Alla ga na duŋe tayi, o ra xeŋo katini ke na wala wala. Ko lenki xalle ke sigini yere o duwa ɲaana. O ti, اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا ربي، أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجابة، وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء سعيدا.